Èco sö, adès mé la ciciarada che fó presènte, èco sö. E spero che le statue le abie mantegnide amò bé, perché o l'è nanca là. Sarà de sicür mantegnide mèi de té, ah, che stato che te hé diventàt. Senti. Che gh'è? Quasi bé a certe che l'ó metide vià, cosa le turno a tirà föra töt de nöf. El temp el vula, cara la Betina, che fa chi, che fa chi. I è 40 agn che som insèma, e pö de 40 agn che t'ó spusàt, che fa chi. E hite muruse fa 45. E l'è 40 agn che fó sèmper sö 'l stèss presepio. E sarèss ura de cambià, ma par. Ta par? Töcc i agn te diset isé, però fót mai. Fómel, Tina, fómel. Ma staólta, senti, staólta l'è la ólta buna. Ah, staólta büto vià töt. Büto vià töt. Pènsa che só 'ndada al supermercato, chèl lé che i ga fa sö. Gér, só 'ndada gér. Dóe? Gh'éra de chèle robe, gh'éra de chèle robe. Oh, té, statuine che hamìa de bune. Föch che hampiàa, bulì co l'aiva che nao, mama, gh'éra finamai un camèl, senti, che gh'éra ol có che nao sö e zó. Oh, cioè, töta roba cumprada, eh, ma te miga, senti. Sì, i negòsi del sèto, no? I è nöf, i ga tègn i prési un pó bas per tirà i clièncc, no? Certo. Ambala, ambala, e che gh'è da fà? Però tira föra le statuine per fà 'l presepio. Ah, arda, arda che gh'è da fà, dai. Tant büto vià töt. Ti óm töt nöf. Oh, certo. Ti nòs neùi come i sarà cuntécc quando i vegnarà, i vedarà che 'l presepio l'è töt nöf, no? Fóm cuntécc, certo, no? Fóm, senti. Mé tire föra töt. E té desmène mà, te büte vià. Insoma, ma la sòlita esagerada. Ardóm chèl che gh'è de bù, el rèst i bötóm vià. D'altronde, dopo 15 dé a l'an, per esempio, fa mia tèmp de strüsiàs, no? Scolta, senti. Che gh'è? Mé, bene, ma... Dai, va bé, va bé, dai, va, fai. Via, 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 chèsto ché. Chèsto ché via. Ah, chèsto ché via. Via, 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 via. Chèsto ché me l'à regalàt la mé nóna. Me l'à bötàt vià la mé nóna. Sta calma, böta vià la nóna. Chèsto me l'à regalàt la mé nóna. Ah, che bèla. Me se ricórde amò che quand che turnàa dal mercàt, me scolte? Ah. Perché alura me böta vià töt, me l'à scoltàt. Certo, ma te racomande. Che quand che mé nóna la turnàa dal mercàt, la tiràa föra öna statuina del bigaröl. I a scambiàa coi öf de le faraune. La me dàa anche ü basì quando me dàa öna statuina. Tina, me l'à scoltàt? Perché te me só mèt un pó. Dai, vai, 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 che te scolte. Dai. E i altre, ma no, sai che fì che i ga fà le altre dò? Le altre dò, sì. Le farà la fì che l'à fata adès chèsta. No, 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 no. Scolta un pó. Alura mé böte vià, ricórde la mé nóna, perché böte vià la mé nóna? Dàmela ché, dàmela ché. Dàmela via. Dàmela ché. Dàmela via. Dàmela via. Alura no. Guarda là, ecco. Scolta, fam ü piasér, dàm via chèla brasró. La sutana la fà culpa. Scolta, la tègne ché. Mètela lé in banda, mètela lé in banda. Fam ü piasér. Che no, mètela ché. Dai, mètela lé in banda, ecco, lé, che dopo troóm ön'altra, la metìa lé vicì. Oh! Chèsta, chèsta che bèla. Chèla lé l'è bèla. L'è bèla chèla lé. Ma l'è pròpe bröta. Ma bötela via, öna galèta, ma chèla lé. Ma l'an pasàt così, bötela via. Senti, ma che n'è via cocò, figürònsa, böte via chèla casidina ché, la l'era piturada la mé sorèla quando la 'ndàa a l'asilo, te racomande, abbiamo, dai, senti, mètela via. Difati anche l'an pasàt, te bötela via, bötela via insèma a sta sorèla. La mèto ché, i è la tò statuina, la a pòst lé a la casitina, che l'è un pó, e la sta bé. La compagnia. La compagnia. Va bé, dai, mète un pó de muschio dopo e la nascónd via. Oh, ma l'è pròpe bröta chèsta ché. Ma no, l'è bröta. Scolta, senti, e chèste ché? I animai de la fatoria. I è lì scatulù pié. Ah, sai che fì che gh'à fat té? No, no, che ne... Giügàa amò da picinì. Ecco. Oh. I animali. Tina, scolta bé, che mé i fài indré e inàcc per 'ndà a la capanna. Gli animali sono i nostri fratelli minori. Tina, se gh'à de ülìga bé a le bestie. Certo, perché l'è che te öle bé. Ah, che che Gesù Bambino l'è contét che le bestie le naghes a troàl. Gesù Bambino sarà piö contét che le bestie che i narà a troàl le sarà nöi. E perché chèste ché le gh'à töte la mia età? Chèste ché? Le gh'à quasi la tò età, sènti. La mia età? Va bé, però le me par nöe. Era re che i nòs neùcc i la fa 'ndré inàcc. Sì! Perché te dinàcc i metiha per le lètere. A ricórde? E gh'era i pulì, e dopo gh'ìa i óch, e dopo le cavrine, e il purcino, no, che bel purcino. Ma però chèsto ché, ma per mé chèsto ché, ma che bel purcino! Al vist a reardà, che harès nient de butà via, che la gent i le töte. Anche... Gh'è mia senso, fa hito quando parle mé. Gh'è mia senso a butà via chèste per nà a comprà de chèle nöe, sènti. Che dise pò mé? No, no, chèsto ché la, no, la gh'à un pó el fé rosegàt. Alora, un pó chèsto ché. E pò la gh'à un pó el pèt sgaiàt. E pò te l'è stata una sbobi, che ricorde fuori, che ricorde. Sgaiàt el pèt. E fa la fera, e fa i salti, i salti, se quando riava anche la statuina. E dai, che le lega il mostro. Dai, a cucio, dai. Ma sì, non so, te ricordi come era felice invece quando riava con le fanfine, le altaune, quando riava a tirà giù, no? E la ciapava, e nascundìs dré de la credensa, e là gnam gnam gnam, te, oh, la fa una mila brise, né? Chèsto vorìa tiràghela via de bóca, chèsto ché. E dai, mètela lé in banda, mètela lé in banda. Come era metìt a la montagna per scundà? Ricorda. Me ricordo. Mètela un pó su Maria, chèla lé. Mètela su Maria, mia un pó. Ma pò i metìa su Maria, che sta mia un pé che tre gambe, ed è mica. Come fó a stà pö sü marì? Va bene. L'an pasàt l'è nat in stala che ghe n'ìa quàter, che figa la fa l'altra gamba. Ah? No, ma l'an che ti vèd chèsto, ma sü col müs bas. Come fé? O te mète la gamba in sö? Sta bene la gamba in sö. No, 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 ma tu perché vicino al sò padrù così? Tu triste. Mète in pé vicino al padrù. Ah, che bello. Ma che meraviglia! Ecco, allora questa vesta trempe. Ma che bel, bel pés. Sì. Che gh'è? Oh, scusami, la burina che... Che la burina? La figurina lé? Invece de bianca te l'è grisa. E pò, la gh'à el fil de fèr al pòst de le quàter gambe. Ah, ma la buto via, ma cosa mia chi, che le figurine de cartapesta, le bèle fèsse. Ah, ma adès i fa piö de cartapesta, adès i fa de plastica. Sì, ma che bèle chèste. Molto piö bèle. Molto, molto. Mètela lé in banda pò, chèla lé, mètela lé in banda. No, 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 chèsta ché la mèto vicino a la capanna. Vicino a la capanna. Lé, el muschio scovia le gambe, i fil de fèr de le gambe, fil sot dét del muschio. La capanna. No, chèsta la dovete la cambiò, ma, senti, la capanna, la cambiò. Te gh'é pròpe visùt, no? Alura, sta zita. La capanna la cambiò. Alura, l'è pròpe bröta. Pò, gh'è una cita el nòs citulì, el nòs... El nòs citulì che gh'à piö de 30 agn, te recomande. Va bene. Ma te gh'é resù de ricurdàs perché... Gh'è una cita, sota dicembre, ciamàvem el nòs Gesù Bambino, no? Gesù Bambino. Ma ricorde, ah, chèsta l'era stata bèla, che mi piasìa fés quando 'mpiàa le lucine dele finestrine dela capanna, alura lü che fa? El 'ndàa dét a spustà le statuine de San Giuseppe e la Madona, perché a lü le ga piasìa de piö negre. Sì, e nóter sèmper lé a risistemà. Ma la San Giuseppe a destra e la Madona a sinistra, che me fa che mi remempe, con quel cellè. Beh, ma te ricórdet che pura che gh'ìa ciapàt? E töt per na candela che gh'ìa stüpàt. Eh? Ciao, mama, gh'era tacàt föch a quel cuèrt de la capanna, ne, ricórdet che spaènt. Che spaènt. E dòpo nóter che l'ìa, a me che l'ìa rifàt töte quele assisine de lègn, arda, arda. E me che rifàt nient, me. No, mi quele... No, te l'ére piturada bé, cara, te l'ére piturada bé, e pò quel che ti dise sóra. Sì, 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 alura. De lé l'è töta infümegada, però de là l'è par növ, dai, no? Va bé, sì. Però de lé l'è sèmper infümegada. A starìa a pensà, Goreta, eh? Poto. Te cambià la capanna, gh'ó de cambià pò la Madona e San Giuseppe, lé. Ah, e se i nòs niudì i ghe diserà pö: come mai, come mai San Giuseppe e la Maria i è bèi de na banda e négher de l'ótra? Certo. Te. Te gh'é de inventà sö a hégh i poer neùi con chèla stòria de la candela sturtuleta. Oh, töcc i agn a slungàa zó 'l tòm, né? Pensì che l'an pasàt, che 'l gh'à fat? El gh'à dit a la nòsta neudina piö picinina che i àngei in ciel i era metìt insèma, i nìgoi i era tiràcc insèma per fà piö arzó. Fa chi? Ma mé ghe la cönte per sö, che 'n tacà in tòch. E lur i n'à dit, lé co la boca verta, isé, e mé là inàcc, ghe l'é cöntada sö perché isé, gh'è riàt sti nìgoi che à smorsàt el föch per salvà Gesù Bambino. Tina, ascolta, ma noalter som pròpe obligàcc a cambià la capanna? Nigü i ma obliga a cambià la capanna. E alura? La custiù l'è che con töt el presepio, töt el mücelàt de na banda e niènt in mès. Ma i nòs neusì se deverte ü mónt, ma no 'ndré innàcc le statuine, o no? E poi i animaletti, via. Alura? Pòta, ü pensér, lü starìa a ardà. Sènti, come fóm a butà via la capanna? E pò a butà la Madóna 'n del spórch, a fà pecàt mortàl, né? Un sacrilegio, cioè. Te gh'é resù, Tina, alura, fà isé, lassa, làssem fà dòpo mé al presepio, dàm el bu e l'asinèl, dove l'è el bò? Pòta, l'asen anche miga. Che? Dai, pagà l'an pasàt. Dàm el cali. Che fó un presepe ü pó ninì, te pias el cali? Arda, fa el bravo, dopo te fà un bel giro con lü, mètel lé. Oh, là. El scalda anche de piö. E la Maria dove l'è? Oh, arda che bèla che l'è. Arda che bel presepe che gh'óm fat. Oh! Maria, sét contenta de stà lé? Maria, sét contenta de stà lé? Che a dìghela chi l'è contenta, mé o la Madóna? Ma a töte e dò, no? Oramai pò lé l'è giü de famèa, con töcc i agn che fóm, o no? Arda. Arda che bel presepe! Tina! Sènti. Bel fés. L'è töt spostàt de la banda. Ma però l'è bel fés. Auguri, Tina. Auguri, sènti. Buon Natale a töcc.